Hamchadi khorang, Bubagrani khorang, yachadi chobani khorang, ani bwsarokni chirima khorang. 48 Koromchorani Tipra Mothani luajimung bai candidate Paul Dangsuni naikolphang bai tini Morasora hatio lahar himbotok panda songchajakha tei Bubagrani thansani kokno Greater Tipralandni kokno nogo nogo thangwi amchaini lukurok bai malaiwi kok sawi pilaikha. O pilaimungo o lahar himbotogo 48 Koromchorani candidate Paul Dangsuni yak romwi Tipra Mothani bana romkha khungbrwi nukhungni khorok 20 voter Morasora VC-ni lukurok. Khani takhuk song. Nini takhukni langma arima ta pokdi, nwng khe mungsa phano wngla hwnwi ta chongdi, takhuk bukhuk song. हटाओ, हटाओ, देश के बच्चों। हटाओ, हटाओ, बीजेपी हटाओ। बीजेपी हटाओ। Bubagra ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tini chwng oro phai sokpaijak 48 Koromchorani Koratichora VC-ni Koratichora hatio. Oro chini borom gwnang Paul Dangsuno kwbangma vote bai parinani bagwi chini hatio luku kuthumung panda. O luku kuthumung pandani tabuk paithak jorao chini oro oi Koratichora VC-ni char poribarni 21 voter tini borok Tipra Mothao Bubagrani phanno teibo kwrak khainani bagwi borok tini oro phai chini bana romphaikha, borok tini simi chini Tipra Mothao tongwi chini chobano teibo kwrak khainani bagwi borok oro kok rwi borok oro phaibaikha, chwngbo bongno kha bai khuk baino chwng jotono bono lamsok laikha. Andolon abo committee pho tongnai. Abo se chini imang khe. Chwngno ono party no sejai rajniti khe pho lab kwrwi, chini jora pho kwrwi. Chini yago train se tong, 10 din. 10 din no se chini borok ni bobisot swlainai, swlaiya. 10 din no chwng ta pho khasiya khe chini halik chongha, Maharaj pho change khele, trele, chini borok ni bagwi trele bung pho bachanai siya. No pho gari gura pa chong phaiha. Maharaj bai tong phaima 5 bosor na 6 bosor ma. Bini sakna bono bini samayo Maharaj khe communal waisa rokno rwkhlainai. Abini moha phaiya je bung bai tongnai bung se sio, je bung bai thang kok sanai phang se sio. Hingkhe aswk no sanai bisi kok le saya, 16 tarik borok vote diyanai hingkhe Omotwi o, Omotwi ma to vote diyanai. Tabuk khasiya tongnai rokno saywi chibidi chini ha le chol tongha, ha se loryanai. Tongsa, osa, puisa, aphuru le jekunu sorkar phai phuru se mainai no le, nok kwrwi khe nok mainai. Twi kwrwi khe twi manna le nini odhikar se, nwng party hinya nai naiya, party ni flag khe nai naiya. Nang rok phai rok pho, osa tongsa rok le ta phaidi. Nangni ha chongma abono maini rok se phai nai no. 16 tarik, Omotwi, ani mungo jodi vote rimi hinkhe Maharaj ni phiyo no vote khanai, ang paini hinkhe Maharaj painai, ang chenni hinkhe Maharaj chennai. Maharaj paini hinkhe chini permanent solution, chini one single agenda, Greater Tipraland. Ha kwrwi khe chulelo tongpho maha kamaiya, maha এখন যদি গারো ভাষা দিয়ে কথা বলি, তাহলে বাকিরা বুঝবে না। তাই রিয়াং ভাষা দিয়ে ছোট একটা কথা বলছি। Hingkhe nang pano khakchangkha, hai mai phaimo. Neta wngjaya ba, kok rok pha aswk sarwngjaya wngkhna. Kok sarwngya khe nangno maaf khe ridi. Ro aswk bason longma saino nangya. Ma chenai abo se asol. Hwnkhe Maharaj ni chini vision je imang. Abo hwnkhe sorkar phaikhe 150 dino bikhe complete khenai. 150 din keha chini target tongo Tipra Mothani government no phaikhe. Sorkar phaikhe chini first wngkha Greater Tipraland Bill bikhe assembly o pass khe manya. Aboni ulo tre tongo para para o ambulance je jaga kwrwi, ambulance kwrwi ni hospital rok sokya, bochok bura rok no o khlai ma tongo. Aboni ma jaga rok brekhe pa jaga identify khe ambulance rok rimainai. Abo se Maharaj ni imang khe, chini Bubagra ni imang. Para o tang rok pho bwrwi chini mandol TWF pa tongphaio. TWF tre bwrwi. Sudu party ni borok ya, phatar ni borok bwrwi rok no. Jate para o monitoring committee kheye task force ni abo. Task force kheye drugs para o aswk chai rok drugs cha tongmo, drugs chaiye nosto wngmo. Aboni rok no brekhe boya. Ani ulo kok sanai de tongwi siya. Bason rok aswk rwngya ba. Bo kok sanai kok thakha. Hambai.